Tuni a na lawm hoih mahmah khat in ah zing ciangin ah bang hangin ah hong langpang hiam cih na theih nop leh hih video a tawp dong ngetsak in maw. Hi na, tua pen bang hiam cih leh mihingte i kizopna pen bang hiam cih leh kimanna tungtawn pana kizopna om hi ci. I kimanna a bei masiah pen tua kizopna om den in ah, i kimanna a om nawn loh ciang tua kizopna pen om nawn lo hi ci. Cinopna, mi khat kiangah na piak theih ding ama i deih na neih laisiah pen ama a dingin ah pen nang pen kimanna nei khat na hih cianga pen ama a dinga kimanna na neih laisiah pen nang pen amah tawh hoihtak kizom thei. A kisap leh zong nisima na inn ah hong pai in ah, hong kual in ah, na cih bangbang hong sem ngam ngiat ding hi. Bang hang hiam cih leh aman nang tungah ama i deih om ahih cianga tua a deih pen van le na zong hi thei ding, thu le la zong hi thei ding maw. A hiang tua ama i deih van le na maw, a kileh thu le late maw, nang tung pana a kimanna a deihte a lakkhiat khit ciang, a ngah khit ciang na nang tawh na kizopna pen tua pen a man hi ta. Ahi hangin ah Pasian in ah pen amah tawh i kizop ciangin ah, i kizopna ah pen Pasian in ah pen ama tung pana i ngah van le nate hangin ah amah i biak ding, amah tawh i kizop ding pen Pasian in deih lo. Neu lai pekah i lai sungah i saksak dan a maw tawh, Jesu maw a thupha koi deih zaw ci dan a maw tawh, hi na, Jesu hong piak van le nate a deih hi masa lo ding in ah Pasian mahmah, Jesu mahmah a deih i hih masak ding pen kisam e maw. Hi na, Khristian pawlkhatte in ah pen Jesu um leng bang ngah ding ka hiam maw tawh, hih tungtawn ah bang hamphatna ngah ding ka hiam cih tawh pen Jesu pen um hi ci. A hiang ah tanglai Khristian taktakte in ah Jesu in ah ei tungah bang hihsak thei ding cih sangin ah pen Jesu in ah hih zahtakah a nuntakna hong pia, hong it liang lawmlawm ahih manin ah ken ama dingah bang sepsak ding ka hiam ci zaw uh hi ci. Tua ciangah pen mi pawlkhatte in ah pen tua deih, tua deih ci-in ah Pasian kiangah nget behbeh uh hi ci. Ahi hangin ah Pasian tawh a kizom taktakte in ah, Topa aw, hih ka neih sunsun pen nangma minthan nadingin ah zatsak in ci hi ci. Hih kikal pen kilamdang mahmah maw. Tua ciang Pasian in ah van le nate pansan a, amah tawh kizopna pen deih lo in ah, amah ngiat mah tawh mimal kizopna ding bek deih hi ci. Hi na, tua ciangah pen tuni a na lawm hoih mahmah khat in ah zing ciangin ah hong langpang theihna a hang pen nang tung pana a deih a kisap teng a ngah khit ciang tua hang hi. Ahi hangin ah tuni in ah tua nate hangin ah nang hong it hi lo in ah a nuntakna piakhia hong it tua Jesu pen nang a dingin ah na lawm hoih penpen hi. Kei a dingin ah ka lawm hoih penpen hi ci. Hih laibu tungtawn in ah ka thangahna hong hawmsawn kik hi. Hih video a tawp dong nong etsak manin ah lungdam, video kik ah kimu kik ni. Bye bye.